Alhamdulillah akhirnya kita mau masuk pesawat. Sebentar lagi kita akan terbang ke langsung ke Bandara King Abdul Aziz Jeddah. Lampu akan menyala jika baterai terendam air. The life is Bertolak dari Magelang jam 3 sore kita singgah ke Masjid Al-Aqsa Klaten jam 7 malam untuk menunaikan sholat fardu dan istirahat sejenak sekedar untuk meluruskan kaki dan punggung sekaligus makan malam. Amin. Amin. Oke okay, guys, kita mau ngapain guys? <laughs> masih nungguin berapa jam kita? Dua jam, kita masih nungguin di masjid ini dua jam, kita mau beli, beli sesuatu. <tuh> Oke okay, kita mau beli jajan di minimarket. Oh. Makasih hmm. kita cuma mau selfie selfie aja. <tuh> Mas, sini ya? Kena cahaya terus. Oh. Kena sorot lampu loh Iya. Yeah. <tuh> Sini, sini. Iya, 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 ya. Karena minumnya habis, kita mau beli di minimarket seberang jalan. Yep. Ya. Mana, Bu? Mau beli minimarket? <laughs> mau beli minum. Mau beli minum. Sini, Bu. Itu tuh. Kemudian kita melanjutkan perjalanan menuju Surabaya. Tiba di Masjid Kubah Mas untuk sholat tahajud subuh sekaligus duha. Sambil berjengkrama untuk membangun kedekatan emosional bersama rombongan jamaah. Intip, monggo intip, intip intip, intip intip, intip intip. Bukan diintip tapi diintip. Berikut lo, buka tengah kok Sembari menunggu waktu duha dan sarapan pagi, kami menikmati pagi di halaman Masjid Kubah Mas Surabaya ini. Ki ser mriko ta sesek iki, Bu? Mejane. <laughs> Krikono Oh, ajeng okay. lenggah mriko. Nah. Sugeng dharuh, Ibu-ibu. Oh, nggih, Ibu-ibu rukun, guys. <laughs> Saatnya makan pagi. Sarapan sarapan. Makan pagi, selamat makan pagi. Ini eh, bapak-bapak. Gak cukup yang lainnya di sana guys. Tuh. Nah bapak-bapak di sini. Selesai sarapan dan waktu duha karena kami masih memiliki waktu luang lebih banyak, kami bermusyawarah untuk mengambil perjalanan menuju Madura melintasi jembatan Suramadu. Ziarah di Madura selesai dan kami segera kembali untuk mengejar jadwal boarding Bandara Internasional Juanda Surabaya. Dan kita sudah tiba di sini. Sayangnya, cukup lama menunggu jadwal penerbangan karena ternyata pesawatnya delay, dan seluruh jamaah menunaikan sholat fardhu di bandara secara berjamaah dengan rombongan dari kota masing-masing, sambil kita menunggu waktu penerbangan, dan tibalah saatnya. kita mau masuk pesawat. Sebentar lagi kita akan terbang ke langsung ke Bandara King Abdul Aziz Jeddah, guys. Yuk bismillahirrahmanirrahim semoga penerbangan lancar, kita semua selamat dan dilancarkan ibadah kita semua. Amin. Masih crowded banget mau mencari tempat duduknya dibantuin sama petugas pramugara dan pramugari. Tapi sayangnya pesawat sama Fariko nggak jadi satu baris duduknya kita terpisah untuk sementara hari <tuk> kau ada di situ sekarang tempat dudukku bareng bapak-bapak ini ya pak ya. <tuk> <tuk> nah, belakang Ya, untuk memperlancarkan proses boarding kami mohon kerjasamanya Bapak dan Ibu untuk tetap duduk sesuai dengan nomor yang tertera pada boarding pas Anda dan sementara waktu itu. JT 100 dengan tujuan Jeddah. Penerbangan menuju Jeddah akan tertentu dalam waktu 10 jam. Bismillah sebentar lagi saatnya Rika Jostor terbang bersama 400-an jamaah umroh dari berbagai kota menuju Jeddah Arab Saudi. Saya pekerjaan kabin bagian depan Silakan menekan tombol bulat di sebelah sini. Ya. Terima kasih mengeratkan dan melepaskannya. Use the seat belt as follows. Dan eratkan melingkari pinggang Anda. Place the vest over your head and secure. Pasares, lampu akan menyala jika baterai terendam air. The vest. Tiba-tiba, lepaskan masker pelindung Anda terlebih dahulu. Sebelum menggunakan masker oksigen, kemudian kaitkan karet di kepala. Dari Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Indonesia pesawat terbang menuju Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah, Arab Saudi. Dan inilah suasana di dalam pesawat selama penerbangan. Hari oh. kok habis dua foto. <tari> Laper ya. <tari> Langsung ludes loh. Nanti masih makan lagi Makan malolo Jarak tempuh yang jauh dan penerbangan yang panjang selama 10 jam 38 menit di malam hari, seluruh rombongan jamaah umroh dalam satu pesawat tidur bermalam di langit dalam ketinggian 39.000 kaki. Oke, bangun tidur guys. Sudah dibangunin oleh kru pesawat karena kita sudah sampai di Abu Dhabi sekarang eh, sekitar 2 jam lagi kita akan sampai dan ini dibangunin untuk eh, makan, makan makan apa ya, pokoknya dapat makan dua kali, yang pertama tadi 1 jam setelah penerbangan dan yang kedua 2 jam sebelum kita tiba di bandara hmm, eh, landing jadi ini kita lagi dibagikan makanan itu dan lagi kita sampai sekarang jam berapa aku nggak tahu karena kalau jamnya dari Indonesia itu jam 5.42 5.42 nah tapi kalau di sini uh, belum tahu jam berapa kita selisih berapa jam sih Oke, nanti kita sampai kayaknya kita mundur gitu ya kita mundur ke apa mundur waktunya gitu ya jadi kita balik ke malam lagi gitu iya <laughs> eh, <laughs> oke bentar lagi kita makan dan bentar lagi kita sampai pak yai kalo syuting ya pak coba <laughs> pak yai pak yai nya capek pak yai kecapean capek tiduran kayak gitu guys sudah <laughs> oke okay, guys sekarang lagi disiapin selisih berapa jam ya kita? Uh, kalau sama jeda itu 4 jam uh, Indonesia ya? Jeda. Uh, ini mau minum apa ini? Apa aja ya? Ada teh uh, teh anget boleh ya Oh, ya terbalik. Oh, <laughs> ya. Yes. Ya. Sami, sami. Selamat makan. Selamat makan Ibu. Allah. Kecil mah guys, Mina. Sudah Kita lagi. Alhamdulillah guys, akhirnya kita sudah berhasil landing di King Abdul Aziz ya. Seperti lagi kita nunggu pesawatnya parkir kita akan turun Warga terhormat, kita baru saja mendarat di Bandara Udara Internasional King Abdul Aziz di Jeddah. Silakan Anda untuk tetap duduk dan menggunakan sabuk pengaman sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan tanda gerakan sabuk pengaman ibadah Bandar Semoga makmur. Amin. Yeah. Alhamdulillah, kalau lampunya udah nyala berarti kita udah sampai. Selamat datang di Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah untuk aku dan semua jamaah umroh yang ada di pesawat ini. Jadi <laughs> langsung riuh, <laughs> riuh riuh, ambil ambil, ambil bawa